Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Okey, kita biasa dengar pasal I love you. Saya cinta awak, saya sayang ayah, saya sayang ibu, saya sayang adik, saya sayang kakak, saya sayang kawan-kawan saya dan banyak lagi lah yang kita nyatakan perasaan sayang kita kan. Tetapi, macam mana pula dengan I love myself? So, berapa banyak kita sebut I love myself? Banyak I love you ataupun I love myself? Okay, so hari ni saya nak share pasal self-love ataupun cinta kepada diri kita sendiri. Kenapa saya tanya ni? Sebab sebenarnya untuk kita cinta orang lain, firstly kita kena cinta diri kita dahulu. Kalau kita dah sayang diri kita, then secara tidak langsung akan menyebar juga ataupun akan mengalir juga rasa cinta kita kepada orang lain. Okay, jangan salah faham, self-love bukan selfish. Ia dua benda yang berbeza lah. Brandon 1994, dia ada kata yang if you do not love yourself, you will unable to love others. Maknanya kalau kita tak cinta diri kita, kita tak boleh cinta kepada orang lain. Okay, itu kenapa pentingnya untuk kita belajar lebih cinta ataupun sayang kepada diri kita. Jadi macam mana kita nak cinta diri kita ni? Okay, ada beberapa cara untuk kita boleh cinta diri kita. Yang pertama, please kurangkan untuk tengok kehidupan orang lain, terutamanya through media sosial. Sebab hari ni orang-orang di sekeliling kita ni menggunakan media sosial untuk mempamerkan kehidupan dia. Mungkin mempamerkan kereta, mempamerkan kecantikan, mempamerkan kemewahan, mempamerkan kebahagiaan hidup dia. Itu bukan salah dia. Kita tak salahkan mereka yang menunjukkan kehidupan dia dalam media sosial. Mungkin itu adalah salah satu cara untuk mereka express diri dia. Mungkin itu salah satu cara diorang akan mendapatkan kepuasan dengan adanya penghargaan-penghargaan daripada orang yang likes, orang yang komen. Tapi bila kita kerap kali tengok kehidupan dia, tengok melalui media sosial, dan secara tidak langsung akan trigger kita untuk compare hidup kita dengan orang lain, dengan mereka. Contoh, bila kita tengok dia cantik, kita mulalah ada rasa, oh cantiknya dia ni. Bila tengok dia kaya, bila tengok kehidupan dia, keluarga yang bahagia, so kita akan compare. Yang lebih teruk lagi, kita tend untuk condemn diri kita. Kita akan, uish, kenapa aku jadi itu yang kita tak nak. Jadi instead of kita tengok kepada kehidupan orang lain, focus on ourselves. It's okay lah untuk kita silent our phone, nak silent all the notifications, Facebook, IG, Twitter, WhatsApp for a while, untuk seketika. Dan it's okay juga untuk kita unfollow people yang menyebabkan kita rasa tidak senang. Okay, itu yang pertama lah. Yang kedua, kita kena belajar untuk berani kata tidak. Kita kena berani untuk kata tidak kepada permintaan yang kita tidak mampu untuk buat. Orang suruh minta tolong kita buat A, buat B, buat C. Kalau kita tak mampu, kita kena berani untuk kata tidak. Okay. Dan kita juga kena berani untuk kata tidak kepada ajakan orang, terutamanya bila ialah kita ada kawan yang rapat. Sometimes kalau kawan kita ajak lepak, kita rasa susahnya untuk kita menolak ajakan tersebut. Tetapi hakikatnya kita tak sempat, kita banyak benda lagi, ataupun kita rasa tak nak lagi untuk keluar, untuk berjumpa dengan orang-orang lain. Berani untuk kata tidak. Bukan maknanya kita kena jadi sombong, tetapi kita tahu apa yang kita mampu dan apa yang kita tak mampu. Okey, yang ketiga, macam mana untuk kita cinta diri kita? Kita kena have a break. Kita kena rehat untuk seketika. Tapi untuk rehat seketika ni, kena faham apa maksud seketika. Seketika yang dimaksudkan adalah bila kita dah rasa kita ni ready untuk berjumpa dengan orang, kita dah ready untuk teruskan tugasan kita, kita kena bangun segera. Sebab kita bimbang bila berlarutan, break kita tu juga akan mendatangkan masalah yang lebih besar lagi lah. Okey, rehat kat sini dengan erti kata kita ambil masa untuk tenangkan diri kita.
somehow bila kita spend time alone ni, dia akan membantu kita untuk improve tahap kesihatan mental kita. Sebab bila bersendirian, kita akan ada chance untuk explore diri kita dengan lebih mendalam. Kalau dalam Islam pun ada juga menggalakkan kita untuk bersendirian, ataupun bahasa dia beruzlah. Kalau dalam tahajud, malam-malam tak ada orang lain, masa tu kita lebih jujur dengan diri kita. Kita lebih dekat dengan diri kita. Sebab masa tu kita tak ada orang lain yang mempengaruhi kita dan Tuhan kita sahaja. Begitu juga dalam aspek psikologi, kita kena ada masa untuk bersendirian. Kita kena break sekejap daripada berjumpa dengan ramai orang, supaya kita lebih explore diri kita yang sebenarnya. Banyak benda yang boleh kita buat bila kita bersendirian. Banyak hobi-hobi kita. Kita boleh meditasi, kita boleh buat baca buku. Tapi still, kita kena tahu dan kita kena sedar bersendirian yang macam mana. Kalau bersendirian tu menyebabkan kita jadi lebih negatif, so yang tu kita kena tukar dan kena cari someone yang boleh bantu kita. Okay, so itu 3 benda yang saya rasa kita perlu buat untuk cinta diri kita. Tapi mungkinlah ada beberapa cara ni tidak sesuai for certain people. So kesimpulannya, love yourself first, tapi jangan tersilap langkah, nanti akan jadi selfish. Okay, thank you dan Assalamualaikum.